Wabwino ndi nthawi ya nkhani motsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo kumapoyamba naye mitu yake. Amalawi akuvutikabe kuti apeze pasipoti ngakhale boma linalonjeza kuti zinthu zisintha. Mabungwe ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa nyumba ya malamulo kukambirana ripoti lokhudza kagulitsidwe ka hotela ya Amaryllis. Ndipo mnkhani zina, Malawi ali pa mndandanda wa mayiko amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Yadutsa kuchokera pamene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adalamula kuti anthu 50 mwa 100 aliwonse amene akufuna pasipoti apatsidwe chiphasochi. Mutharika analamula izi kudzera mwa wachiwiri kwa nduna ya zamdziko Norman Chisale. Koma pamene nthawi yayitali chonchi yadutsa chilamulireni izi, mtolankhani wathu Justin Mkweo wapeza kuti Amalawi akuvutikabe kuti apeze chiphasochi. Passport kapena kuti chiphaso choyendera ndi kabuku kakang'ono maonekedwe koma kufunika kwambiri pa miyoyo ya anthu. Kabukuka kamathandiza munthu kuyenda dziko lonse lapansi, kupita kosangalala, ingakhalenso ukapeza chithandizo monga mankhwala komanso chipatala m'mayiko akunja. M'mayiko akunja kabukuka sikovuta ukapeza, koma ku Malawi kabukuka ndi golide. Tsiku ndi tsiku munthu akamadusa ku maofesi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno ku Blantyre, Lilongwe kapena Mzuzu, kumakhala anthu mazana amene amakhala akudikira kuti kabukuka katuluke. Ambiri mwa iwo amakhala kuti anapereka kale ndalama yoti kabukuka katuluke, komanso amakhala kuti ndondomeko zonse anatsatira bwino. Ena amakhala chaka, ena zaka ziwiri, ena miyezi, ena matsiku, koma kabukuka kamakhala kakuvuta kutuluka. Mavuto amenewa siwoyamba. Dziko lino mavuto amenewa ndi amgonagona. Ndipo poona kuti mavutowa ndi amgonagona, boma la Democratic Progressive Party DPP litalowa mboma linalonjeza kuti mavuto amenewa lithana nawo. Mu January chaka chino, Peter Mukito amene ali nduna yoona za chitetezo cha mdziko anali ndi mkumano ndi anthu osiyanasiyana ku Lilongwe ku maofesi a boma, komwe analonjeza kuti nkhani yakuvuta kwa chiphaso choyendera ikhala mbiri yakale. Iwo ananena kuti akudziwa zomwe zimapangitsa kuti nkhani ikhale yamgonagona. Ananenapo kuti chifukwa choyamba ndi katangale, komanso kuthekera kwa dziko lino monga kukhala ndi makina akuluakulu amene atha kumathandizira kuti ntchitoyi iyende bwino. Iwo analonjeza kuti achita zokambirana ndi kampani yomwe ikutsindika mapasipoti kapena kuti chiphaso choyendera kuti izitsindika ambiri pa tsiku, ndipo anati kampani inalonjeza kuti makina ena ali mnjira kuti azitsindika timabukuti tambiri. Koma vutoli ngakhale Mukito anatero silinathe, m'malo mwake linapitirira. Kupitirira kwa vutoli kunapangitsa kuti wachiwiri kwa Mukito, Norman Chisale, ayambe kuyendera mu nthambi za mdziko muno zoona olowa ndi otuluka mdziko muno, immigration pa Chingerezi. Koyambirira kupita kunali ku Lilongwe, komwe anapeza chinamtindi cha anthu chikudikira kabukuka ndipo chikudandaula. Ena mwa anthu amene anayankhulapo pa nkhaniyi ananena kuti akhala zaka ziwiri, ena chaka chimodzi akudikira kutsindikizidwa kwa kabukuka. Achisale ananena kuti ngati alipo amene ali ndi umboni woti anapereka ndalama yapamwamba yakatangale kuti kabukuka ake katuluke mwansanga, awauze ndipo achitapo kanthu. Koma vutoli silinathe, ndipo izi zinapangitsa kuti Achisale ayenderenso mzinda wa Blantyre komwe kulinso nthambiyi. Atafika mu mzinda wa Blantyre ananenanso chimozimozi, ndipo iwo anawonjezera gawo lina lomwe linasangalatsa anthu kwambiri. Achisale mu April ananena kuti atumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti pofika pa 30 April chaka chino anthu 50 mwa anthu 100 aliwonse amene anapanga kale ndondomeko zonse zoti apeze kabukuka apatsidwe
passport yawo. Ngakhale izi zinali choncho, April anadutsa, May anadutsa, June anadutsa, July wadutsa. Koma kuyenda mu mizinda ya dziko lino, Lilongwe, Blantyre ndi Mzuzu, ku nthambi zosindikiza mabukuwa kuli anthu azaoneni amene akudikira ndi mabuku tawo. Ena mwa anthu amene tinayankhula nawo ndi awa. Plani yanga ndionera kuti ndipangise passport ndipo ndinapangitsa kale, koma ndimabwera kuti ndidzatenge potengera kuti ndayiyendera nthawi itali. Vini ndinapangisa pa 19 February 2025, so ndayiyendera nthawi ya itali kufikira lero mandipedza tsopano. Ineyo ndikupanga si ineyo, koma mbale mulamu athu akupanga ya embassy. Ndiyeno anapanga 2025 mpaka ndionera kuti no mwina zinthu zina ndikananena papa kumabipo kaka kuti mwina zithawira pa screen ndi zinthu zoona kuti fitaka kuzisata munthu chamangopereka ndrama. Mafuna ndilolero South Africa komweko kumene kuli bale wanga ku Durban. Choncho andiyitana kuti ndipite ali kumene koko, ndipo anagulaso malo kumene koko kuti anakhazikika kuti kanapita iye zinthu zake kanasintha, koma passport sikutulukaye pakana pano. Tinayesesa kuti tiyankhule ndi achisale powakumbutsa kuti ngakhale ananena zimenezi palibe chomwe chasintha. Iwo analonjeza kuti atiyimbira, koma sanayimbebe. Mneneri wa nthambi ya boma ya immigration Pasquale Zulu nawonso titayimbira lamya anati ali mu mkumano, koma ngakhale anthu onsewa sanayankhepo, munthu atha kuona yekha kunena kuti vuto la ziphaso zoyendera silinathe mdziko muno. Chiyembekezo cha Malawi ndi choti kupita chisogolo anthu samavutika kupeza passport kapena kuti kabuku koyendera. Mabungwe ena omwe si aboma ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa nyumba ya malamulo kukambirana ripoti lokhudza momwe hotela ya Amaryllis inagulitsidwira. Komiti ya Public Accounts PAC ku nyumba ya malamulo inachita kafukufuku pa za hotelayi imene inagulidwa ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund pa mtengo umene akuluakulu akuti unali wokwera kwambiri. Nyumba ya malamulo ikuyembekezeka kumaliza zokambirana zake lachisanu isanakambirane za ripoti ili. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Paradutsa sabata zisanu zokumana, nyumba ya malamulo ikuyembekezeka kumaliza zokambirana zake lachisanu, koma izi zichitika popanda kukambirana zokhudza ripoti la kafukufuku wa Public Accounts Committee imene mafufuza zakagulidwe ka hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre ndi nthambi ya Public Service Pension Trust Fund. Pakadali pano izi zakwiyitsa mabungwe ena omwe si aboma. Wapampando wa National Anti-Corruption Alliance amayi kukayatsa wati kuchedwa kukambirana za ripotili kwabweza mbuyo chikhulupiriro cha Malawi amene amayembekezera kuti ripotili alikambirana pa zokambiranazi. Chikhulupiriro cha anthu mu udindo wa parliament chikhandali chachepa. Anthu anali ndi chiyembekezo kuti parliament ichite exercise udindo wake opereka oversight kuboma komanso kuonetsetsa ndithu kuti chilungamo chioneke chidziwike, ndi kuti ngati panali zina zoti sizinaende bwino mwina zikonzedwe. Wapampando wa National Advocacy Platform Benedicto Kondowe nawo ali ndi nkhawa pakuchedwako. Tiri wokhumudwa kwambiri chifukwa ndi ripoti ndi nkhani imene ikhuza ndalama zochuluka kwambiri za anthu amene adagwira ntchito mboma komanso amene adapuma komanso amene akugwirabe ntchito. Pa chifukwa chimenechi kunali koyenerera kuti nyumba ya malamulo ipanga zotheka kuti ripoti ifike kumapeto. Kumatera wafunsa kuti afotokozepo zakuchedwako. Wapampando wa komiti ya PAC Stephen Malondera anakana kuyankhulapo. Komiti iyi idayamba ndondomeko ya kafukufukuyu kumayambiriro a chaka chino kutsatira nkhawa pamomwe adindo adayendetsera ndondomeko yogula hotelayi. Komiti iyi posachedwapa idalengeza kuti ipereka ripoti layo nyumba ya malamulo itamaliza kafukufuku wake, pomwe idakumana ndi adindo osiyanasiyana okhudzidwa pa ndondomeko yogula hotelayi. Koma mkulu wa zokambirana ku nyumba ya malamulo Ajabi Muhangu adati sikuyenera kukambirana ripotili pamene komiti sidakumane ndi kumva maumboni ochokera kwa mlembi wamkulu akale wa boma akulimi zamba. Koma sabata zingapo zapitazo
sipikala wa nyumba ya malamulo Asamiya Suleiman adali ndikofunika kuti komitiyi imalizitse kafukufuku ngakhale isadamve umboni wa Zamba. United Nations yoti Malawi ali pa mndandanda wa maiko 167 amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Ripoti limene bungwe lilatulutsa lati dziko la Malawi silinakwaniritse ngakhale theka la mfundo zachitukukozi kuchokera mchaka cha 2015 pamene linasayinira zakudzipereka kwake. Deborah Madeya akufotokoza. Ripoti ili likuonetsa kuti dziko lino likulepherabe kufikira nsanamira yoyamba yomwe imakamba zokhuza kuthesa umphawi pofika chaka cha 2030. Malinga ndi ripoti ili anthu 70 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi wa zaoneni mdziko muno, ndipo misewu yambiri ndiyosalungusuka. Ripoti ili latinso dziko lino likuchita bwino pa ngodya yochepesa njala, umoyo wabwino, kutukula maphunziro komanso pa nkhani ya madzi abwino ndi ukhondo. Izi zikuza pamene Bank ya African Development inachenjeza kuti kusowa kwa chakudya chokwanira komanso ntchito kukuphinja dziko lino kufikira ngodya zachitukukozi. Poyankhulapo wofalitsa nkhani ku bungwe la National Planning Commission Atom Khanje ati kuchepa kwa ndalama mu ndondomeko ya zachuma ya dziko lino komanso kusintha kwa nyengo ndi zina mwa zinthu zomwe zikuphinja masomphenya ambiri a dziko lino. Iwo ati kauniuni wawo pa zomwe dziko lino lachita pa zaka zisanu zoyambirira chikhazikitsireni masomphenya a Malawi 2063 waonetsa kuti dziko lino silikuchita bwino kwenikweni pa ngodya zake zachitukuko. Ndipo kaswiri pa nkhani zachitukuko a Victor Chipofya ati pakufunika kuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono komanso kulola makampani omwe si aboma kugwira ntchito yopanga magesi ngati njira imodzi yothandizira kufikira ngodya zachitukukozi. Ikapanga invest nkhani ya magesi ndio nziga naso antara wakuonja makakwera kuti azapanga nawo invest mdziko muno. Komanso tiene yaso kuthandiza nkusapota na industries ang'onoang'ono atawapanga ma business ang'onoang'ono kuti nawo sazitha kuchita bwino akachita bwino iyo atikuona kozo kulemba ntchito anthu ena. Posachedwa apa kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer anaonesa kuti amalawi 77 mwa 100 aliwonse amakhulupirira kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino. Ndipo mchaka cha 2024 boma linakhazikitsa ndondomeko yapadera yomwe cholinga chake ndi kumasula anthu ku mavuto azachuma pofika chaka cha 2029. Nyumba ya malamulo yavomereza lamulo lokhazikitsa Economic Society of Malawi limene liziwongolera ntchito zachuma mdziko muno. Bungwe latsopanoli likulowa m'malo mwa Economics Association of Malawi limene linalibe mphamvu zolembetsa kapena kulanga akatswiri azachuma. Lachinayi nyumbayi yavomerezanso kusintha kwa malamulo atatu azachuma monga kuchotsa macheke ndi kuyika njira zamakono zolipirira ndalama za insurance. Jimmy Chazama ulemba ripoti mwawerenga ndi Grace Magawa. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati kuvomereza kwa nyumba ya malamulo lamulo la Economic Society of Malawi Bill lomwe likhale ngati bungwe lopereka upangiri pa nkhani ya zachuma zithandiza kuyendetsa bwino chuma cha dziko lino. Amwanamveka ati akatswiri a zachuma kale ankagwira ntchito popanda lamulo lililonse ngati momwe amachitira maloya ndi amsungichuma. Iwo ati bungweli lizaonetsetsa kuti omwe amalankhula ngati akatswiri a zachuma amachita izi movomerezeka. Tikamati munthu ndi economist akhale ndi economist komanso pakhale multidiscipline komanso kuti makampani akamalemba economist azidziwa kuti amene amulembayo agwiradi ntchito ya economist komanso pazakhala muchizungu timati value for money. Mawu ake wapampando wa komiti ya ndondomeko ya zachuma a Sostin Gwengwe wati lamuloli lizateteza anthu ndi mabizinesi kwa anthu akuba. Agwengwe ati bungwe la Esoma lizakhala lozilamulira lokha ndipo lizathandizidwa makamaka ndi mamembala. Cholinga chake kwenikweni ndikuti ntchito za anthu amene adachita kachenjede wa economics kapena applied economics akuchuluka komanso akukhala ndi gawo lalikulu pakayendetsedwe ka chuma cha Malawi, kayendetsedwe ka dziko la Malawi. Nchifukwa chache panafunika kuti akhale ndithu ndi bungwe lawo limene liziona kuti kodi code of conduct ya ma economists ili motani, kodi ma ethics a munthu amene ndi economist ndi otani. Mutsiku lomweli nyumba ya malamulo inavomereza
avomerezanso malamulo atatu owona nkhani za njira zamakono zoyendetsera chuma. Amwanamveka ati kusinthaku ndikofunikira kuti gawo la zachuma likhale la makono. Palamenti yatilangizapo zinthu zomwe zifuna kuchitika zimene zitionetsa kuti zikhale moti kamapereka ma regulations. Kusintha kwa malamulowa kukuyembekezeka kulimbikitsa kayendetsedwe kachuma m'dziko muno, kukonza magwiridwe a ntchito a mabanki amakono kuti akhale achangu ndi kuthandizira kupewa mavuto osiyanasiyana. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. Morning breaks over the shores of Lake Malawi. A school bell rings. Children stream into classrooms. But inside one standard 8 classroom, there's only one girl. She's the only learner from her class to sit the primary school Leaving Certificate of Education examinations. What happened to the others? Tilira ndi nkhanizi, ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee likusonyeza kuti anthu 2.6 million akhala pa chiopsezo cha njala pakati pa chaka chino ndi chamawa. Izi zikutanthauza kuti anthu 14 pa anthu 100 aliwonse mdziko muno asowekera chakudya mu nyengoyi. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi kalata yochokera ku nduna ona zachuma mdziko muno, wati pamodzi ndi bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Committee adachita kauniuni kuti aone chiwerengero cha anthu amene sangakwanise kukhala ndi chakudya chokwanira chaka chino. Kalata iyi yanena kuti anthu okwana 2.6 miliyoni amene sakwanisa kukhala ndi chakudya chokwanirawa akusonyeza kuti anthu 35 mwa 100 aliwonse ndi amene sangakwanise kukhala ndi chakudya chokwanira pakati pa chaka chino ndi chammawa. Malinga ndi ripoti ili, chiwerengero cha anthu amene akhuzidwawa chachepa chaka chino ndi 35% poyerekeza ndi chaka chatha, pamene anthu oposa 4 miliyoni ndi amene adakhuzidwa ndi vutoli. Ilo lanenanso kuti anthuwa afunikira thandizo la chimanga choposa 97,000 metric tons, chimene ncha ndalama zokwana 124 biliyoni kwacha. Ripoti ili laonjezeranso kuti anthu amene akhuzidwewa afunikira thandizo la chakudya pakati pa miyezi 3 ndi 4 mu nthawi. Boma lati chiwerengero cha anthu amene akhuzidwe ndi njalawa chachepa chaka chino malinga ndi nyengo yabwino imene dziko lino lidalandira mu nyengo ya ulimi ya chaka chatha. Izi zochitika pamene chaka chino dziko lino likuyembekezeranso nyengo yosakhala bwino malinga ndi mphepo ya El Nino imene ikuyembekezeka kukhuza nyengo ya ulimi ya chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency posachedwapa lidalengeza kuti likuyembekezeka kugula chimanga chokwana matani 217,000 pokonzekera nyengoyi. Nalonso bungwe la Dimaki lidalengezanso posachedwapa kuti likumagulitsa chimanga chake mosamala pokonzekera nthawi. Mabungwe alangiza boma kuti lifulumizitse ntchito yokhazikitsa lamulo la Disaster Risk Management la chaka cha 2023. Mabungwewa apemphanso boma kuti liwonjezere ndalama zimene limapereka ku ntchito zokhudza kusintha kwa nyengo. Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene ali pa chiopsezo chachikulu chokumana ndi mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo. Grace Makawa ali ndi zambiri mu ripoti ili. To get prepared is cheaper than to react on the effects that comes forth. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe mphamvu ndi kusintha kwa nyengo Taone Henry wati ngakhale malingalirowa abwera pambuyo poti nyumba ya malamulo inavomereza kale bajeti ya chaka chino, komiti ikambiranabe ndi unduna wa zachuma kuti aone momwe angaphatikizire malingalirowa.
sitingamangodalira mabungwe ndi maiko akunja otithandiza ifenso ngati dziko tikuyeneka kuyimapo patokha chifukwa sitingakambeza chitukuko ngati dziko ngati tikusiyapo nkhani ya kusintha kwa nyengo kunja chifukwa zikamabwera zimabwera modzidzimutsa andi timakhala kuti sitinakonzeke nthawi yoti dzagwa sitingathe kuyamba kuyitana pamenepo kuti bwerani mutithandize kuno tikuyeneka kukonzeka ngati dziko. oyang'anira mapulogalamu ku NCADCA Paul Manjamwada walimbikitsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti afulumizitse kukhazikitsidwa kwa lamulo loyang'anira kusintha kwa nyengo ponena kuti ndilofunikira kwambiri polimbikitsa malamulo a dziko okhudza kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Nzochititsa manyazi kudziwa kuti chinthu chikubwera chikabwera chibwererenso. Nkoyenera kuti ngati tonse tiyena kupangapo kanthu pa chinthu chimene tachimva kale kuti chikubwera kutsogoloko. Nje kukumana kwathu ndithu ndikhulupirira kuti aliyense achitapo kanthu. Uthenga umene apatsa boma taperekanso ma recommendations amene angapange ifenso kumbali kutitsatira kuti tikaone kuti zinthu zochitika zingati. dziko la Malawi ili pa namba 27 pa dziko lonse lapansi omwe ali pa chiopsezo chachikulu chokhuzidwa ndi matsoka obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo zomwe zikuonetsa kufunikira kuchulukitsira ndalama zothandizira anthu omwe angakhuzidwe ndi ngozi zogwa mwazizizi kamba kakusintha kwa nyengo. Apolisi ku Zambwe chakumwera ati kuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito kukupitiriza kusokoneza ntchito yopereka chitetezo. Komishonala wa polisi mchigawochi wanena izi pamene amalandira ofesi ya makono imene ochita malonda ena akonzanso kulikulu la polisi mchigawochi. Daniel Zimba akufotokoza. Zinadziwika kuti apolisi mchigawo cha ku Zambwe kumwera kwa dziko lino akwanitsa kuchepetsa milandu ndi milandu itatu pa 100 iliyonse komanso ngozi zapamsewu ndi ngozi 8 pa ngozi 100 zilizonse pakati pa miyezi ya January ndi June chaka chino. Koma izi akuti zachitika ngakhale kuti apolisi kumeneko akukumanabe ndi mavuto monga kuchepa kwa galimoto, zipangizo zowunikira ndi kulondolozera milandu komanso kuti zina mu ofesi zawo zikusowekera thandizo kuti zikonzedwe. Amabomba ati apolisi mchigawochi ali nako kuthekera kochita bwino kuposa apa ngati anthu ochita malonda komanso okhala m'madera akumeneko angagwirane nawo manja pothandizirapo pa mavuto okhudza zachitetezo. Ntchito ya chitetezo polisi singagwire yokha. Polisi imafunika anthu osiyanasiyana kuti ayipange support kuti chitetezo chikhale mchimake. Anthu amene ali m'madera mosiyanasiyana ali ndi luso losiyana ndi kuthekeranso kosiyanasiyana. Ena nda business atha kuperekapo zipangizo zosiyanasiyana zothandiza polisi komanso mwachisanzo ngati pali anthu olankhani anzathu amene mafalisaso uthenga osiyanasiyana muliso ndi gawo lothandiza polisi motero kuti gulu lililonse limene tili nawo lili ndi gawo loti lithandizepo andi timalimbikitsa kuti ubale wathu upite pasogolo. Iwo anena izi atalandira ofesi ya makono imene yakonzedwa mwatsopano ndi ochita malonda wena ku Blantyre ndi ndalama yokwana pafupifupi 2.5 million kwacha. Kampani ya Impex Tiles ndi imodzi momwe apereka thandizolo ndipo a Eugene Kalamula ndi mmodzi wa akuluakulu kumeneko. Ndinachiona ngati chinthu chofunikira kwambiri chifukwa tino kunena chilungamo tikakamba nkhani za chitetezo timadalira Malawi Police Services ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti kuthandizira mbali yomwe tikuona kuti imatithandiza kusamala dziko lathu and ma citizen in terms of security. Apolisi mchigawo cha ku Zambwe kumwera kwa dziko lino amatumikira anthu madera a Blantyre, Limbe, Ndilande, Sochi, Bangwe, Chilomoni, Chileka, Wenera, Mwanza komanso Mneno. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insomiti yake. Amalawi akuvutikabe kuti apeze passport ngakhale boma linalonjeza kuti zinthu zisintha. Mabungwe ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa nyumba ya malamulo kukambirana ripoti lokhudza kagulitsidwe ka hotela ya Amaryllis. Ndipo nkhani zina Malawi ali pa mndandanda wa mayiko amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Munali ndine Thabi Kamangala Munifumbo.